Við erum heitir á grillinu og svalir í ísnum. Snæland. Við höldum áfram í bólöldunni og hérna eru þrír flokkar komnir saman á starkinu. Gaman að sjá svona marga á línu einu. Þetta er sem sagt MX2 B-flokkur ólíka. Og hver tekur starti hérna? Þá var Jón K. Jakobsson var full bráður á sér og keða á sviðið. Mér sýnist að vera Víðar Trista Miðarsen, Víðisson á hjól nr. 1. Þegar maður er fyrstur, Arnar Eli Benjamínsson er annar og Einar Sigurðsson þriðji. En eins og segið þá eru nú þrír flokkar einu þannig að þessir eru ekki að keppa í sama flokk. Þeir fyrstu eru í unglingaflokk en Einar er að keppa í MX2. Sjáum að Einar er komin upp í annarsætið, hann er hérna á hvítu hjóli 167. En Víðir Tristan er á hjóli nr. 1, hann er nú vala nr. 99 líka en hann er Íslandsmeistari þannig að hann má keyra plötu nr. 1. Og sjáum að hann heldur forustunni en Einar er nú ekki langt á eftir honum. Flott start hjá stráknum. En Einar er greinilega að pressa vel á hann. Sjáum að þeir eru komin aðeins fram úr Arnari. Og þetta er náttúrulega bara fyrstu beygjurnar hérna. Skemmtilegu kafli hérna tilbaka. Kemur smá stökk og svo kemur stór pallur og hann tekur fram úr honum. Einar er komin þá upp fyrsta setið. Komið fram úr Víði. En eins og segir við erum samt fyrstur í úlingaflokk, Einar er í MX2. Flottur akstur á Einari, þetta virðist svo létt hjá honum. Og Arnar Eli Benjamínsson, hann er þriðji, gaman að sjá hann. Hann er bæsi gríðarlega. Og hérna sjáum við Hilmar sem er í B-flokka, berjast við Elmar Darra. Og Sebastian Vignir kemur hérna niður brekkuna. Og mér sýnist Elmar Darri verið að fram úr Hilmari á aðeins ítir við honum þarna með fram úr honum. Elmar Darri er í MX2. Er að keppa í þennan mann sem er nú komin með bara töluvert góða fórustu sínum sem er. En Víði Tristan er nú ekki langt á eftir honum, hann er að stríða honum. Hann er orðinn mjög öflugur okkur maður. Það er aðeins búið lengi að spyrir það mitt er að hérna. Taka þetta flott yfir stóra pallinn. Hún er lítið til annað eins og er. Einar hérna, Elmar og Arnar Eli er hérna, já, flottur akstur á stráknum, alveg fullri ferð. Þá er það Hilmar og Sebastian og Oliver og Nonni og Jón Jakobsen. Það er bara tótt allan braut og það er kannski leggjum mest áherslu að sína þennan mann sem er í fórustu, er að keyra rosalega vel. Var valinn í landsliði til að taka þátt í Motocross of the Nation núna í október. Sjáum að hérna, hann er búinn að auka forskotið. Og við sjáum Arnar Eli Benjamínsson. Það sé, að gaman að sjá hvað hann hefur bætt sig. Rosalega flottur ökumaður. Og Víði Tristan, hann heldur fyrsta setjunni í sínum flokk. Einnig að gera mjög örug. Bóttur aftur á honum brautin var svona aðeins farin að þopna smá hérna í sólinni. En eins og ég sjáði þá voru aðstæður til keppni alveg frábærar. Þetta var bara einn besti dagur sumarsins, loksins kom að því. Búið að rigna aðeins daginn áður, þannig að aðstæður í brautinu voru frábærar. Það þurfti ekkert að vökvana þennan dag og vökumenn voru rosalega ánægði með þetta. Sjáum að hérna er hann Einar farinn að hringa menn, er að ná hérna mönnum, það gerist hún hratt eða næri þeim, já, komið fram úr þessum tveimur, hörkur akstur á drengnum, þetta virðist vera svo létt hjá honum eitthvað, og
svona fyrir hann laust er að hluka fleiri menn hérna hjá stóra pallinn. Þetta sjáum við Elmar og Víði. Og hérna þetta Oliver Glick og Oliver Örn sem í hörku baráttu hérna þeir fremstu. Oliver Örn á hjólnum 6, Oliver Glick á 91 og hann á undan nafna sínum. En þeir eru nú samt í síkurum flokkum. Oliver Glick úlíka flokk og Oliver Örn Sverrisson hann í MX2-mur. En Oliver Glick greinlega að stríða honum, er inn á undan honum. Þeir eru búin að berjast svolítið hérna í brautinni, gaman að þessu, koma hérna yfir endapallinn. Það var ykkur akstur á þeim báðum og Oliver Örn eitthvað að sækja á honum, sjáum hvort að maður náði fram úr honum hérna, sýnist nú ekki. Nei, jó, hann kominn ansið nálátt honum, en Oliver Glickan heldur þessu, er á undan. Já, já, hann ekkert að leipa honum fram fyrir sig. Og hann hérna bara stöðvika hóskotið eitthvað, já, eitthvað Oliver Örn slakur hérna, við líka gerðist. En hérna sjáum við Einar Sigurðsson, hann að klára síðasta hring, eitthvað smá létt brjón hann fyrir okkur. Og að taka hérna fyrir umferðina og verða að koma 25 stig í sambinn. Þannig að titillið nú ekki svo löngu í höfn. Sóttur aftur hjá honum. Og við sjáum hörku baráttu hérna, Elmar Darri og Víði Treystan koma hérna nánast samlið í mark en Elmar er á undan. Þannig að við sjáum við þetta, þeir eru í sikvarum flokknum, það skipta ekki máli. En við skellum okkur beint í seinnumferðina, sjáum startið hérna. Spurning hver tekur það núna. Ég sýnst að það er Elmar Darri hérna sem kom fyrstu fram hjá. Já, Jón K. Jakobsen er annar. Oliver Glick og Sebastian eftir honum og kemur Einar þarna í sjötta sæti. Já, hann svolítið aftalegi startinu og maður inn að einn af honum. En Elmar Darri átti mjög gott start, er inn að fyrstur og eftir honum Jón K. Jakobsen, ég sé ekki betur, gamli maðurinn. Hann keppti í tveim flokkum í dag. Það hefur alltaf verið góður í svörtunum. Og Oliver Glick já, hann hann á fjórum þriðji, baráttu við Sebastian, Víði Treystan og já, við sjáum bara ekki Einar. Hann tók þetta nokkuð létt á hann, þannig að það er erfiðara fyrir hann. Jú, hann kemur hann í mynd. Hann í sjötta sæti sýnist mér. Elmar Darri bara komið ágætis forskotina. Og já, Jón, hann annar, Oliver, svo kemur Víðir, Sebastian og Einar. Einar enn og að ná þeim hérna, nálgast á Ratsiheg. Sjáum að hérna Elmar fyrstur, koma hérna niður brekkuna. Þá kemur Oliver og Víðir og Einar kominn í fjórðarsætið. Koma hérna yfir endapallinn. Já, já, Einar búinn að keyra allir upp í annarsætið sínsmert. Flotta myndir hérna. Og hann kominn í fyrsta sæti, var ekki lengi að þessu. Og hérna sjáum við baráttuna í B-flokknum. Það fyrsti maður þar, Vignir Örn, að taka fram úr Hilmari Már sem tók nú fyrir umferðina. Þannig að ef þetta er svona, þá hefur Vignir Hilmar. Því að það seinni umferðin sem gildir. Það sko Hilmar ansið rólegur hérna, hleypt hún meðlega fram úr. En þessi maður ekkert að slaka á frekar enn í fyrir umferðinni. Er búinn að ná forustunni eftir frekar lélegt start. Og keyrir þetta miklu öryggi. Hann greinilega langbestur hérna í dag og hérna nú bara þetta í minni flokkunum. Hei, eitt er hérna út af í beginni og alls konar vandræði. Flokkirar hérna, Sebastian sem nýst mér. En þetta fer aftur í lokum og Einar tekur létt brjón hérna aftur. Jón að hleypa honum fram úr sér sem ég nú maður að drífa síðan að hann þurfi ekki að kerja eitthringu viðbót. Já, það bara að vera að flagga nút. Hann að klára hérna daginn á fullu húsi í stíða og þar titillinn endanlega í höfn, svo var það ekki nú fyrir þessu umferð. Hann Íslandsmeistari þetta árið og hérna sjáum við fyrir sigurinn í B-flokkunumar, Vignir Ragnarsson. Hann tekur B-flokkinn í öðru sætinu Hilmar Már Gunnarsson
þriðji Bjarni Gunnarsson og fjórði B-flokknum með Birgir Rúnar Benediktsson. Nú í unglingaflokknum þá er Víður Kristján Víðursson eftir, Ólafur Glikkar annar, Arnar Elíð þriðji, svo kemur Eyþór Ingi, Sindri Blær, Ólafur Magni, Fannar Freyr í sjöunda sæti, Bjarki Breiðfjörð og svo Konráð. Og í MX Tveimflokknum er Einar Sigurðsson fyrstur, Elmar Darri Viljansson er annar, Ólafur var þriðji, Sebastian fjórði, Jón Kristján í fimmta sæti og Heimir sjötti. Nú Íslandsmóti fór þannig í unglingaflokka, Víðir Kristján er Íslandsmeistari, Arnar Elí er í þriðja sæti og Ólafur Glikk í því fjórða. Og MX 2 flokkinn tók Einar Sigurðsson, Elmar Darri Viljansson er í öðru sæti í Íslandsmótinu og Ólafur Sverrisson í þriðja sæti. Efstur í B-flokku eftir áriðir Vignir Ragnarsson en það nú ekki veittur Íslandsmeistara til þeim flokki.